Uani sapaatip akunnerani marloriarluta aallakaatitagut eqikkarlugit maanna takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Tassa Neriuffiup katersuiniarnissarsua pillugu siullermik sammisaqassaagut. Aviaja Lynge, sooruna katersuiniarnissaq pingaaruteqartoq? Tassa Neriuffiup Kattuffiata ingerlajuaannarnissaa taavalu kræftimut ukua, kræftimut eqqugaasut ilaqutaasut arlaannaatigulluunniit tapersersuiffigisinnaanissaannut neqeroorutigisartakkagut assigiinngitsut taakkua ataavartinniarlugit. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu ulluinnarni ingerlarsornissatsinnut assigiinngitsunut aaqqissortakkatsinnik iluaqutaasartunut aningaasat pisariaqartittuaannaratsigit. Taakkulu neqeroorutigisartakkagut neqeroorutigisinnaasarnagit, Neriuffiup Kattuffia qanoq aningaasaateqanngikkaluarpat ila. Taava ukioq manna katersuiniarnersi qanoq siunertaqartippisiuk, immaqa Aja akisinnaavaa? Ukioq manna ima qulequttatut toqqarneqarnikuuvoq ima kingunerluutit. Taanna qulequttatut. Ukiut tamaasa assigiinngitsunik qulequteqartinneqartarmat. Taava taanna qulequtaavoq kingunerluutinik tunngasut. Taamatut nappaateqarsimanera kingornatigut katsorsartinnermi kingunerluutit timimik atuuttarmata assigiinngitsutigut. Allanik aamma siunertaqarpusi soorlu taanna taasat kingunerluutit allanimmi katersuiniarnermi siunertaqarpisi? Tassa siunertaraara aamma soorunami imaattoq. Una 2013 aallarnerfigalugu siulersuisuusimasut aalajangersimasaat kattuffiup nammineq illutaarnissaa. Taanna aamma siunertunik ilaavoq. Soormitaava pingaaruteqartoq kattuffiup illoqarnissaa, Aviaja? Tassa una utimut qiviariarutsigu assersuutigiinnarlugu illumut katersuiniarneq aallartisarneqarnikuuvoq pimoorullugu 2013-iminngaanniilli qanoq siunertaasuaannarnikuugami livsrummittut, qallunaatut livsrummittut taallugu napparsimasut allat aamma atorsinnaasaanik illuliortitsinissaq peqqinnissaqarfik, naalakkersuisoqarfiit, oqartussaqarfiit, Kræftens Bekæmpelse Danmarkimiittoq, allallu aningaasaliisinnaasut suleqatigalugit taanna aallartinneqarnikuugaluarami. Taava kisianni taassuma kingorna qanoq oqassaanga pilersitsinnissaanut assut unamminarsimagami anguniarnissaanut taavalu taamaattut illu annertunerujorujussuulluni. Taannalu utaqqiinnarsinnaannginnatsigu immaqaluunniit Neriuffimmi pisariaqartitat naapertorlugit siulersuisuunerit aalajangernikuupput, taanna pilersinneqarnissaq utaqqiinnarnagu aningaasat annertunerujussuugamik taava qiviarnikuuaat oqarlutik sunaana Neriuffiup Kattuffiata pisariaqartikkaa, sunaana Neriuffiup kræftertunut eqqugaasimasunullu sullissinerminnut pitsanngorsaassaguni neqeroorutaallu annertunerulissappata pisariaqartikkaat. Taava tassanngaanniit aalajangernikuupput illu pisariaqartitat naapertorlugit Neriuffiup suliarisai kisiisa aallaavigalugit, neqeroorutaalu kisiisa aallaavigalugit, kræftertullu qitiutillugit, taamaasillutik aalajangernikuupput tassa illu Neriuffimmut tulluunnerusoq pilersinneqassasoq. Taamaattumillu massakkut tassunga killeqqavugut pingaaruteqarnera maannakkut naluneqanngereermat. Aja, oqarputit kingunerluutit taakkua ikiorluarniarlugit kingunerluuteqartartut katersuiniarniarlusi. Suunukua kingunerluutaasarsimasut? Immaqa amerlasoorpassuulluta uanga aamma nammineq nalaataqarnikuugama kræftimik imaattoq. Katsorsarneqarneq pisarpoq kemornik aammalu strålertinnikkut. Taava taassuma kemo ilaa immaqa amerlasuut tusaamasimassavaat qanoq sakkortutigisinnaasut timimut allannguititsisinnaanera. Taamaammat imaattoq. Inuppassuit takugussiuk kræftersimasut aammalu katsorsartissimasut kemomik aammalu strålemik. Takusinnaaneq ajorpasi qanoq atugaqarnera kisianni nammineq timitsinniikkamik malugisartakkagut assigiinngitsuusinnaapput. Immaqa eqqaasinnaavakka Qasoqqajaarsinnaanerit, sinnarluttarnerit, taavalu timikkut assigiinngitsutigut misigisartakkat noqartoorsinnaanerit imaluunniit misigisalunnerit peqittarfitigut aamma. Taavalu arlaqarpoq assigiinngitsutigut misigisartagaat. Aamma taassuma saniatigut aamma iisartagartortinneqartarpugut. Maanna Uummannamut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Neriuffiup katersuiniartitsineranut tapersersuilluni sapaatip akunnerata siuliata naanerani arpannermik aaqqissuissuussisoq Anguteeraq Grønvold. Aluu, Anguteeraq. Aluu. Arpatsitsinneq qanoq aaqqissuunneqarpa? Tulluussaasorujussuullunga immaqa oqaannarani Uummannami arpanneq eqqaaginnaraanni, arpattartoqarpiannginnami maani taavalu katersuiniarnerulluni arpannerinnaanani. Taava suna tamaat tulluussarniarsarinikuuara soorlu katersuiniarluassagutta taanna qanoq iliorniartugut Uummannarlu arpattartoqarpiarnani. Taava ikittuarannguit arpanniarpata katersuiniarneq aamma annikinnerussaaq. Taava qanoq peqataatilluartoqartissinnaavarput taakku eqqarsaatigalugit soorlu kikkut tamarmik periarfissikkusullugit aamma arpannerinnaatinnagu pisunneq ilanngunnikuuarput taamaammat aamma takkuttoqarneruvoq arpattunut pisukkiartunut nalunaarallutik qujanartumik 50 sinnerpai taava Uummannarlu qummukajaqartorujuulluni 24 tiimilu sivisulluni arpanniaraanni taava imaat qummukajaaginnangajaagami sakkortussagami qummukajaqannginnersiorlunga ruutiliornikuuvunga aamma. Kakkaammi. Piumassutsiminnik ikiuukkusuttut, qanoq pissarsiorneq qanoq ingerlava? Piumassutsiminnik ikiuuttussanik katersineq naatsorsuutiginikuuara ikattalaat ikiuukkusussasut kisianni naatsorsuutigisaraluakka ilai arpakkusullutik tassa imaat nalunaarnikuupput ilai pisukkusullutik. Taava kisianni ikiuuttut 20-t missaat imaat 20 inulaarlugit qujanartumik naammallutik taamaalilluni aamma 24 tiimit iluani ikiuuttoqaannaavilluni, varteqaannaavilluni, normulersuisoqaannaavillunilu, nerisassiortoqaannaavillunilu pivoq iluatsittorujussuarmik qujanartumik. Torrak. Suliffeqarfiit qanoq suleqataarusutsigippat? Suliffeqarfiit soorlu maani Uummannamiinnerupput ikiuukkusuttut aamma soorunami avataaninngaanniit Uummannamiinnaanngikkaluaq suliffeqarfinnik ikiuuttoqarpoq peqatigiiffinnillu. Ima assigiinngitsunik ikiuuttarput soorlu ilai suliffeqarfiit imaaliorput imaat oorimik tapiillutik ima arpattut tamarmik agguagassaannik taakkua tamarmik Neriuffimmik nakkartitasaannik. Taava aamma ilai imaaliorlutik nerisassanut tapiillutik ilai højttalerit, ilai scenemut tapiisut, ilai tassa nerisassanut taava arpattunuunerupput tapiisut. Aap. Naggataata tungaatigut, soormita taamatut tapersersuerusussimavisi? Tassami kræft nappaassuup imaannaanngitsoq aamma sakkortooq nunatsinni atorneqangaatsiartoq ajoraluartumik. Taavalu aamma soorlu Neriuffimmik iseraanni, Neriuffiup pisariaqartitarivai soorlu aamma suliffeqarfiit aningaasanik tapiisinnaanissaat aamma suliffeqarfiinnaanngillat. Aamma piumassutsiminnik ikiuuttussat aningaasanik tapiisinnaasunik tassa pisariaqartitsigamik. Taamaammat aamma uanga akisussaaqataanerput Uummannami takutikkusupparput. Aamma uanga misiginikuuara aamma uanga qanigisanik kræftimik annaasaqarluni qanoq ajortiginersoq. Oqarasuaatit angallattakkat takussaavallaanngikkallarmata telefonit inuunitsinnut ilaalluinnarput. Hallo? Ja, aatsaat Rosanna. Ja. Oqarasuaatilli angallattagaanngitsut maanna atorneqartut qaqutiguulernikuupput. Ilumut. Taakkuninngalu atorunnaarsitsiartuaarneq Tele-Postimiit maanna sulissutigineqaleruttorpoq. Telefonit qangatuulaartut pulaartuttamita qanoq eqqaamasaqarfigaat? Massakkorluinnarluunniit naalluatsiilaqqivassi. Ja, ilissi oqarasuaatit angallattagaanngitsut qanoq eqqaamasaqarfigivisigit? Uanga meeraaninni eqqaanartippakka kammalaat arlaat sianertartut. Pulaarsinnaavunga imaluunniit aneerusuppit. Taavalu aneeraanni attavigineqarsinnaanani. Ilissimi? Uanga imaattoq. Qanoq. Una telefonnormerpulluunniit meeraallungalu eqqaamavara kikkut qanoq normoqarsimanersut, taakkua kammagut. Taavalu Danmark 2 takkummat, takuneqarsinnaalernikuugami kina sianernersoq. Illimmi Aja? Ataataga niuertorusiugami, taava uanga niuertorutsit illugisaanni niueqartaratta, taava telefoneqartitaajuaannarami. Taava imaat. Eqqaamasakka malillugit ila telefoneqarneq illuni tamani suli atuutileqqajanngitsoq meeraqatitsinni tanngassimaarusartigisarnikuuara uffa nammineq uanga piginngivillutik oqartarnikuuvugut. Uagut una aperput ila takuniaraa meeraqatit pulaartoqarsimallutik attussanngilarsuarta taama. Aamma imaat qanoruna. Eqqaamaniartarpara ila eqqumiit telefoni tigullugu illuatungaani imaattoq qanoruna. Oqaluppaluttut, oqaluusaqarneq ila aammalu taamanikkut meeraanitsinni aamma kikkut tamarmik telefoneqannginnami. Taava niuertorutsit illuat telefoneqartitaagami peqquteqavissumi. Ila nunaqarfiit iluanni pisoqassappat taanna attaveqaataasussaagami politiinut imaluunniit napparsimavinut ila. Taamaakkami uagut oqartarnikuuvoq uagut aperput ila uffa piginngivillugu. Alutornaqaaq aamma imaat. Kisianni normu eqqaamaqqissaanngilakka taamanikkut normuusimassaaq. Kisianni quianartunik arlaannik ilissi eqqaamasaqarfigivisiuk telefoni? Uanga tusarnaarsinnaanikuunga taanna telefoni marluuppat angerlarsimaffimmi oqaluussaqartoq taava telefoni alla tigullugu taava tusarnaarsinnaalluni. Tusarnaartarnikuuvoq. Ja. Illimmi Aviaja? Angajoqqaaqarama ukua imaat qanoq suliffitsigut angalalaartuaannartut taava inuusuttuaraalluta eqqaamavara, anaana aallaqqasoq angajoralu uangali taava telefoni aappaatigoriarlugu uanga aamma uanga tullinnguuppunga. Suu. Telefonboksimi aamma arlaatigut qanoq eqqaamasaqarfigivisigit? Qasigiannguani telefonboksi eqqaamavakka 1 kroninik nakkaatitsivigit, 1 krone putoqanngikkallarmata. Taava imaattoq. Tupigusussuarnikuuvunga aatsaat immaqa siullerpaamik misigivara, qanoq oqassaanga, perulluliortumik qanoq perulluliortoqarsimasoq takullugu imaat aserorneqarsimasoq savimmineq, aalisavimmineq. Ila meeraalluni arfineq-marlunnik missaani ukioqarluta. Qasigiannguani ABCD-niikkallaartut ataani, imaattoqarami. Telefonbokseqarami. Taava taanna aserorneqarsimasoq. Oorillu tiguneqarsimalluni. Pissanganaq. Ja, massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Tassa oqarasuaatit angallattagaanngitsut atorunnaarsikkiartuaarneqalernera pillugu Tele-Postimut paasiniaavugut. Atorunnaarsitsiartuaarnerlu sumik peqquteqarnersoq apeqqutigigatsigu suliffeqarfimmik attaveqaqatigiinnermik suleqataasoq ima akivoq. Tassa taamatut taarsersuinermut peqqutaavoq angerlarsimaffinni oqarasuaatinut angallattagaanngitsunut teknikki atorneqartoq attaveqartitsinermut taanna pisoqalinikuugami. Attaveqaasersuineq nunarsuarmi tamarmi aamma pisoqalinikuugami. Taakkualu aamma kinguaartissaannik sanaartorneq uninnikuulluni. Maani nunatsinni oqarasuaatinut angallattagaanngitsunut attavilersugaaneq suli atuukkallartinneqarpoq. Kisianni tassa maannakkut attanneqarsinnaajunnaarnikuulluni. Taamanna atorunnaarsitsiartuaarnermi qanoq periuseqarpisi? Tassa ukiuni makkunani atuleriartuinnarpagut oqarasuaatit angallattakkat. Taavalu taakkua atorneqarsinnaapput inoqarfinni 4G atorlugu attavilinni. Taakkunani suminngaanniilluunniit atorneqarsinnaallutik. Taava nunatsinnik oqarasuaatinik angallattagaanngitsunik atuisut 8000-it missaaniissimapput katillutik. Taavalu taakkunannga maannamut 2600 sinnilaarlugit oqarasuaateqarnermi angallattakkanut nuutsinneqarsimalereerput. Oqarasuatinik angallattagaanngitsunik atugaqartuusut tassaanerpaagunarpoq aamma utoqqaat avinngarusimasuniittullu. Taakkua qanoq iliussappat? Tassa nalunngilarput oqarasuaatit angallattagaanngitsut atorlugit attaveqarneq utoqqartatta ilaanninngaanniit ornigineqarnerullunilu toqqissisimanartinneqartoq. Tassa aamma paasinarpoq utoqqaat tamakkua ilaat ilaquttaminnik ikiorneqarlutik tapersersorneqarlutillu angallattakkanik peqalersartut. Tamannalu assut qujanarpoq. Taavalu maani Tele-Postimi uagut aamma utoqqaat oqarasuaatinik angallattakkanik atuisunngorniarlutik saaffiginnikkaangata aamma ikiornissaanut piareersimasarpugut. Taavalu oqarasuaatikkut sianerlutik saaffigisinnaavaatigut, saaffigisinnaajuaannarpaatigut 80 80 80-imut. Tassanngaanniillu taava siunnersorneqarneq ilitsersorneqarnerlu pisinnaallugit. Ja, telefoniniit mobilinut nuunnermi nammineq normutoqarisaq atuinnarneqarsinnaanersoq Tele-Postimiit misissorneqarsimavoq. Ajoraluartumilli tamanna teknikkikkut ajornarsimalluni. Taamaammat atuisut Tusassimut atuisuuffimmik nutaamik normutalimmik neqeroorfigineqartarput. Laali, Ilulissaneeqqammerputit, sulerigavit una? Tassa Kalaallit Timersoqatigiit Kattuffianni atatillugu taakkua aaqqissuussaannik suliffeqarfinnut peqqinneq pillugu ambassadøritut pikkorissaagatta. Taava ullut marluk ingerlapput suliffeqarfiit arfinillit, Uummannap Ilulissallu peqataapput. Taava siornatigut aamma Nuummi, Maniitsumi Sisimiunilu aamma taamatut ingerlatsisoqarnikuupput. Una ukioq manna aaqqissuussaq eqqarsaatigalugu qanoq ingerlava? Ingerlalluaqaaq, assorujussuaq aamma peqataasut nuannisarput. Inuit 15 peqataapput. Taava imatut issiaannaavittoqarnani immaqa eqqarsartarpugut ilaa amerlanertigut pikkorissaasoqartillugu, susoqartillugu ilinniarfiit amerlanertigut immaqa najagalertut immaqaluunniit ulloq naasaratsigu arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut. Kisianni taamaattoqanngivippoq uani qiimanaannaavilluni arlaatigut sammisaqaannaavilluta, issiaannartuunngilagut immaqa nikorfaneruvugulluunniit issianerminngaanniit sammisaqartitsiinnaavilluni, qiimmassaasunut timimik aalatitsinerit silami qanoq, ataatsimiutigalugu pisuttoqarsinnaanera assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit atorluarsinnaasaannik tassani uku peqataasut tuniorartipput. Aap. Taanna ambassadørit ilinniartitsisarneq sunarpiaasoq una? Tassa Timersoqatigiit Kattuffiata aaqqissuussarivaa oqareernittut. Taava immaqa una visionerivarput, 2030-mi nunarsat tamakkerlugu timimik aalatitsinerpaanngornissarput nunarput. Taamaattoq una tamatta arlaatigut sunneeqataasinnaaniassagatta, suliffeqarfiit iluani aamma qiimaneruleraanni, peqqinneruleraanni, sulinngitsoortarnerit immaqa annikillillutik, inuit qiimanerulerlutik, ilaqutariit iluani immaqa aamma qiimanerulerlutik, soraaraanni qasutattooqqanani, taamatut sunniisinnaanerit amerlanermut, suliffeqarfikkut arlaatigut timimik aalatitsilaartarneq taanna. Ilissimi Laali tusaanerani qanoq pingaartitsigisarpisiuk suliffeqarfimmi sulitillusi aalisarnissarsi? Uanga piffissaq kingulleq suleqatigalugu ima pisuttarpugut. Qassit kilometeriussanerpoq ila ullormut pisulaartuaannarpugut kaajallaannikkut. Iluaqutaasaqaaq uninngaannarata aamma illup iluani imaattoq. Arlaannik aalarujuttarpugut. Pimooruterujussuanngikkaluarlugu kisianni pisunnerit anillannerit ila. Kisianni tassa ullormut pisutalernikuuvugut. Ja. Iluartorujussuuvoq aamma pisariaqarpoq timima. Ja. Aviaja, illimmi? Tassa uanga oqarnittut ukiut iluittumik qanoq oqassagunga, sulisutuaallunga, allaffissornermillu suliaqartuullunga annertunerpaartaatigut. Unalu Neriuffimmi soorlu, Neriuffiup Kattuffiata allaffeqarfiani tassa attaveqaataasuullunga una qarasaasiaq saavaniinnissara, attaveqarfigineqarsinnaanissara suliakkalu allaffissornermut tunngasorujuullutik. Taamaammat uninnga qanoq oqassagunga. Allaalluunniit ulloqeqqarnissara puigortarpara, alarmilertarpara ulapiffiup nalaani. Tassuuna immaqa oqarsinnaavunga imminut qanoq oqassaanga paarivallaartuunngilanga kisianni aamma suliaritinnikuunerit peqqutaallutik, qanoq aatsaat oqarfigineqarnikuugaluarput massakkut piffissanngorpaalallualaarnissat. Suli imminut pissassaarujoq. Aap. Yes, tassa aasaq manna Ilulissani qanittukkut peqataasimasoq massakkut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Tassa Ilulissanut toqqaannartumik attaveqassaagut, taavaniipporlu peqqinnissaq pillugu ambassadøritut Ilulissani ilinniaqataasimasoq ilaat Aputsiaq Nielsen. Aluu, Aputsiaq. Aluu? Illit perorsaanermi ilinniarfimmi SPS-imi perorsaasunngorniarlutit ilinniarputit. Peqqinnissaq pillugu ambassadørissatut ilinniaqataaninni suut pissarsiaqaatigaagit? Tassa ullormut aalalaarnerit qanoq timimut tunniussaqarsinnaanerit pingaartumik ullormi ilinniarfiusup nalaani. Suliffeqarfinnilu soorlu perorsaanermi ilinniarfiit suliffeqarfilluunniit allat eqqarsaatigalugit. Qanoq ullormi suliffiusumik timimik aalatitsisinnaaneq qanorlu suleqatit ilinniaqatillu timimik aalaqatigisinnaanerannut sakkussanik pissarsiaqarfiuvoq. Ullut taakku pikkorissarfiusup ingerlaneranni saqqummisoqarsillugu soorlu timerput aalatilaartuaannarparput. Nalinginnaasumillu perorsaanermi ilinniarfimmi ilinniarnitsinni sammisat ilaatigut oqimaattarput. Ilaatigullu issiangaatsiartarluta ullup ingerlanerani. Ugguuna malunnarpoq pikkorissarnitsinni saqqummisoqarsimasillugu timip aalatilaartuaannarnera eqeersimaarnartorujussuusorlu taanna. Taavalu eqqarsaatit allamut saatilaartarneranut kisianni tunisisarlutik. Ulluinnarni eqqarsaatigisarsimanngisatit suut paasivigit? Soorlu ilinniarfitsinni perorsaanermi ilinniarfik eqqarsaatigalugu suliffeqarfiuvoq assigiinngitsunik atorfilittalik. Taakkunani ilinniartitsisut allaffimmiut kantinami sulisut pitiilillu pikkorissaqataapput. Ulluinnarni imannak tamakkunani atorfillit toqqaannartumik qanimut attaveqarluinnaq ajorpagut. Uanili suliffeqarfinni aalanissaq pillugu pikkorissarnitsinni eqqartorneqartut ilagivaat suliffeqarfik tamaat ataatsitut isigalugu ataatsimoorluta ila qanoq sammisaqaqatigisinnaanersugut, aalaqatigisinnaanersugut. Taamatullu ilinniarfimmi attuumassuteqartut allat naapinnerani peqatiginerisugut qaninnerulersitsisut ippoq. Misigisat nutaat nuannersut illarnartullu ulloq allatut immersipallaassinnaasarlugu. Uani timimik aalatitsineq pingaarnertut ataatsimoorluta timitalernissaa suliniutissatut suliffeqarfiup iluani soqutigisaqaqatigiinnerput tassuunatigut erserpoq. Pikkorissarnermimmi suut tupaallaatigaagit? Tassa ukua suliffeqarfimmi imannak SPS eqqarsaatigalugu allaffimmiut allalluunniit imannak ullormi ilaa qanoq tassami naapittarpagut, soorlu allaffiliarnitsigut allalluunniit. Taava uani sammisaqaqatigiinnerani aamma inuttut naapissinnaanerit soqutigisagullu taassuma timimik aalatitsinnissap tungaatigut assigiissuteqartut nuannerunartumik suleqatigiinnissarput pilersaarutinik ilaalerluni. Taava maannakkut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa maannakkumut oktoberip aallartinnerani aappaagu aggustip tikillugu perorsaanermi ilinniarfimmi timimik aalatitsinissamik pilersaarusiornikuuvugut pikkorissarnitsinni. Inuttalersornikuuvugullu piffinni sorlerni kikkut timimik aalatitsissanersut akisussaasuissanersullu qanorlu periuseqassanerluta. Timimik aalatinnissaa eqqarsaatigalugu uanilu pingaartipparput ataatsimik ikioqatigiilluta timitalernissaa anguniassallugu. Taamaammallu aamma qaammatikkaartumik naapittarniarluta nalilersuillutalu qanoq ingerlasimanerluta aammalu qanoq ingerlaraaqqikkumaarnerluta. Ja, tassa peqqinnissaq pillugu ambassadørissatut ilinniaqataasimasut ilaat Aputsiaq Nielsen, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Ualu qujanaq. Ja, Laali, tassa Ilulissani pikkorissaqataasimasut takoqqammerparput. Alloriarnerup taava tullia suussava? Tassa massakkut nammineq suliffeqarfimmit iluanut qanoq iliuuseqarsinnaanerlutik planiliornikuupput. Taava ingerlatinnissaa taanna piviusunngortinnissaa taava tullinnguuppoq. Taava aprilimi modul 2 aallartissavaa, naapeqatigeeqqissaagut. Taamaasilluta sumut killippat, suna aporfeqarsimappat, qanoq iliortoqarsinnaava. Taavalu immaqa siunissamut qanoq nammineerlutik nukittunerusumik taakku ingerlasinnaanerlutik. Ja. Illoqarfimmi allat pilersaaruteqarfigineqarnerlutik. Tassa neriuppugut siunissami apeqqutaallutik suliffeqarfiit piumassuteqassanersut. Amerlasuut immaqa eqqarsartarput, akisuallaassaaq suliffitsinnut sulisut tamarmik 15 minut, halv timeluunniit timimik aalatittarnissaa. Kisianni immaqa misissuinerit aamma takutinnikuuaat timimik aalatitsisarani suliffiup iluani suliffik nuannarineqarnerulissaaq, qiimanerulissaagut, oqareernittullu napparsimasarnerit ikilissapput, taamaasillutik annaasaqarfiussanngillat, taavalu qiimanerusunik sulisoqassallutik. Taava neriuppugut taamaasilluta siunissami Kalaallit Nunaat sineriaani arlaat suliffeqarfiit kikkulluunniit tulluarsarsinnaagamik uunga pikkorissarnermut peqataarusussasut attavigillutalu. Oqaluuserisassarput siulleq tassaavoq kræftereernermi kingunerluutit. Perti, tassa illit maanna 72-inik ukioqarputit. Ja. Ukioq 1994 paasitinneqarputit tassa Naggataata kræfteqarlutit. Maannali qujanartumik tassa qaangersimalerpat. Tassa ukiut 27-nngussavakkit oktober 27-ani. Aap, ja. Taamani kræfterlutit paasitinneqaravit, qanoq misigivit? Soorunalimi misigisat tupannartupilussuupput, kisianni ilimatsaareersimavunga taamani. Ukiut arlallit misissortittaraluarlunga akissutisinik ajorlunga. Taamanikkut Paamiuniippugut. Nakorsallu imannaannaq taarseraallutik. Taamaattumik qanoq oqassuunga. Malunniutit taamanikkut takkuttartut timinnut aammalu misissuinik nammineq atuarsinnaasakka najoqqutaralugit soorlu pasitsareerpunga taamanili. Kisianni ukiut arlallit immaqa siusinaartumik pisimasuuguma taava nakasunga annaanneqarsimasinnaassagaluarpoq. Taava tassa taamani kræfterlutit paasitinneqarninngaanniit peqqissinissavit tungaanut una peqqissarnerit qanoq sivisutigiva? Ukiut arfineq-marluk misissortittarpunga. Ukiukkaartumik kisianni taakku ingerlanerini siullermik ammarteqqittariaqarsimavunga imaattoq Rigshospitalimi, naama iluaniittut arlaannik aaqqitaqarlutik, iluamik qooqa ingerlaniassammat. Taannalu pivusassaq 90-imi. Taavalu aappaa kingusinnakkut 2018-imi takkuppoq. Tassani annaqqaavillunga annaqqarpunga qujanartumik maani paasineqarallartillugu, paasiarneqarallartillugu, aamma pilanneqarlunga aamma ammartillunga annappunga taamaasillunga. Taamanna ila kræfternerup nalaani taavalu aamma kræfternerup kingorna kingunerluutit aamma assigiinngitsorpassuusarput. Illit kingunerluutit suut aqqusaarnikuuit? Tassa aqqusaarnikooqaakka assigiinngitsut soorlu, immaqa oqaruma saniornerujorujorujussuaq imaattoq kingornatigut, suliaritereernerup kingornatigut. Soorlu nukeerunneq, nukissaaleqineq, taavalu aamma suliffimmi iluamik malinnaasinnaannginneq taamani. Taamanikkut iniaisa aallarteqqaarpoq. Taamaattumik immaqa nukiit amerlanerusut atortussaagaluarlugit taamanikkut nappaateqarnera, nappaateqarsimanera, suliariterujussuarsimanera peqqutigalugu nukilaassimavunga ukiut arlalissuit. Taamaattumik ilaatigut Nuummut nuunnitsinnut tamanna peqqutaasimavoq tassa nakorsaqarfik qanillugu nunaqarusukkama, misigisimasakka taakku misigeqqinniarnagit. Taavalu taassuma saniatigut aamma imaattoq eqqaamavara soorlu inuit amerlasuut akornanniissinnaaneq taanna, Sapingajallugu. Soorluli annilaanganartumik pisoqartoq. Suut pinerpoq taamaappunga. Taavalu aamma ilaqutariinni, soorlu meeqqakka annilaangaqataapput, uiga annilaangaqataavoq ilaa. Tamakku tamarmik aamma inuppassuit aqqusaartarpaat. Ja. Kræfteqaatit assigiinngitsorpassuummata, soorunalimi kingunerluutit assigiinngittarput. Aamma ilaasa allaat, soorlu ilaqutariit iluanni toqqissisimannginneq atortarpaat. Aliasuuteqarnerujussuaq aamma atorneqartarpoq. Kiisalu aamma misissortinnialeraanni annilaangasarneq uffa oqarfigineqareerluni kræfteqaanngereerpat ilaa. Taanna. Ja. Soorluli takkuteqqissimassasoq. Ja. Taanna annilaanganartartupilussuuvoq kiisalu aamma napparsimaveqarfimmut, napparsimavimmut isernissaq. Tikka taanna suli ullumikkut ilaatigut naasarpara taama ukiut amerlatigisut qaangiukkaluartoq. Ja. Taava uani Neriuffiit Kattuffianninngaanniit aamma tassa illit oqaloqateqartarputit aamma kræftertunik, kræftersimasunillu. Taakkua kingunerluutit aqqusaarneqartartut oqaloqatigiinnerni qanoq initutigisarpa? Initusarput soorunalimi, oqaloqatigisartakkagut amerlanerit kræfteqartuupput, tassa imaappoq suli kræfti timaaniippoq. Kisianni aamma oqaloqateqartarpugut kræftimik qaangiisimagaluarlutik annilaangasut takkuteqqinnissaanut. Aammalu assigiinngitsutigut soorlu immaqa innarluuteqalersimanermi suliariterujussuarnermi kingornatigut innarluuteqalersimallutik imaluunniit arlaatigut nukissaarullutik ilai suliffeerussimapput immaqa. Ullut 120 qaangiukkaangata nalinginnaasumik soraarsitaasaramik ilaa. Suliffeqarfiit immikkut iliuuseqanngikkaangata. Kræfteqarnerlu nalinginnaasumik ukiut arlallit ingerlasinnaasarluni. Taamaattumik annilaanganerit tamakku pisarput aamma. Aammalu immaqa uku misissortinnialeraanni meeqqat ilaquttallu qimallugit aallartariaqartarneq ilaatigut immaqa meeqqat mikisut suli inerisimanngitsut ilaa. Aap. Ja. Ja. Oqaluuserisarput nangeqqissavarput, maanna ilanngutassami takusaqalaassaagut. Tassa maanna naapissavarput Pininnaa Berthelsen, kræftimit eqqugaanermi kingorna arlaleriaqaluni kemotittarsimasoq, oqaluttuaraalu kemotittarneq timimut qanoq sunniuttarsimanersoq. Pininnalli aamma oqaatigaa timimik aalatitsisarneq katsorsartinnermi iluaqutaalluarsimasoq. 2016-imi novembariugaa Pininnaa paasitinneqarpoq mannissaqarfiatigut kræfti malunniutilersimasoq, tamatumalu kingorna kemotittarneri aallartipput. Kemo iluaqutaasarpoq kisiannilu aappaatigut timimut attuineq annertusarluni. 2017-imi pilanneqarpoq kemotittarnerilu ingerlaannarlutik timaani suli malunniuttoqartarmat, 2019-imilu kræftia nangeqqippoq, 2020-milu pilatseqqilluni kemotittarneralu ingerlaannarluni. Katillugu 18-eriarlunga kemortinnikuuvunga. Kemotittarnerpassui soorunami timaanut malunniuteqarput. Nukiit isikkama nuui soorlu soqupinnguallattutut ileriataarsinnaasarput sukkut tamaana. Annernartorujussuarmik takkuteriataarsinnaasarpoq. Taavalu aamma naakkut perusuersarniartarnerat taanna aamma malunnaataasartorujussuuvoq tassuuna. Saniatigut iluaqutigisinnaasaminnik nakorsaateqartinneqartarami oqarpoq puigutusinnaasarluni ilaatigullu sinissaaruttarluni. Amerlasinnaanngillat eqqaamaniakkakka kisianni tassa allattunngikkukku puigortarpakka. Unnuakkut iteqattaarneq aamma taanna pisarpoq. Soorlu sinissaaleqineq. Imatut qasunngikkaluarluni iteriataartarneq taanna. Piffissap ilaani Aava naqitsinneqarpallaarujussualermat iisartagartortinneqarsimavoq assulli niaqorlunnarisaanik. Taava imminut piumaffigivunga pisunneq pisullunga arpallungaluunniit taakkua taama iliorlunga iisartakka taakkua atorunnaarpakka. Iluarseqqippoq taanna aamma naqitsinerata tillernera. Kræfti aqqusaanngikkallaramiuk ilungersuutinngikkaluarlugu Piniine timersortarpoq. Katsorsarneqarnermilu ingerlanerani timini uninngatiinnartannginnamiuk iluaqutaasimanerarpaa. Assut iluaqutaasorujussuuvoq. Tassami ila pisukkaangatta aak ingerlaarnera sukkatsittarami. Taava timi tamaat aqqusaartarnera nutaaliortarneralu taanna. Inuunerissaarnerulertarpunga pisuttuarnerup kingorna. Ingammik nunakkut qaqqasiornikkullu taamatut atortarpara. Piniinep peqqinnartunik nerisaqartarnissani aamma salliutinniartuartarsimavaa. Nakorsami oqarfiginikuuaanga, fabrikkimi sanaat nerinaveersaassagikka. Puulukitorneq ajorpunga aamma. Kalaalimerngit tamakkua nunatta pissarititai tassa tamakkua atorluartartorujussuuagut. Taavalu aamma imertagaqartarpunga ullaakkut, grøntsagsjuice. Assigiinngitsunik naatitanik saftiliaq. Aamma nukissaqarluarnartarami taanna imereeraanni. Rødbedertaqarami aamma taanna. Rødbedenut aamma iluaqutaasartorujussuuvoq. Perti, tassa aatsaat ilanngutassiami takuarput Pininna. Pininnap oqaatigisaani suut ilisarisinnaavigit? Ilisarnartupilussuupput oqaloqatigeqartarnitsinni soorunami kræfteqarnera assigiinngitsorujussuusaramik ilaa. Ilaasa soorlu, ilai strålertinneq ajorput, ilai kemortinneq ajorput, kræfti, tassami suliarineqarnermigut peerneqartarami timiminngaanniit. Kisianni siaruaassimatillugu imaluunniit siarualersimatillugu timi iluaniitillugu tamakkua kemokkut strålikkut pisariaqartaramik, kræfti peerniassappat. Ilisarnartupilussuuvoq Pininna oqaasii. Ja. Aamma una taamatut suliaritissimagaannik aammalu immaqa strålertilluni, kemortilluniluunniit timimut nukillaanganartupilorujussuusarami. Taamaattumik una periarfissaqarnissaq soorlu timip atornissaanut sungiusaqinneqarnermut taanna massakkorniit annerusumik kissaatiginaraluarpoq atorneqarnissaa Nuummiinnaanngitsoq. Soorlu uagut Neriuffimminngaanniit napparsimaveqarfik suleqatigalugu una pilersipparput tangiartuisartumut, kræfteqarsimasut imaluunniit kræfteqartut nakorsami innersuunneqarlutik ornigussinnaanerat piffissamik pillutik. Taanna arlalinninngaanniit atorneqarnikuuvoq ukiut ingerlanerini. Taanna assut taamaattunik sinerissami pilersitsiortoqarsinnaaguni pitsaassagaluarpoq. Maaniinnaanngitsoq kisiannili aamma pisariusorsuunngikkaluartumik sinerissami atorneqarsinnaalluni. Ja. Aqagu ulloq tassaassaaq FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaa. Ingi, tassa illit Nuummi Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasuugavit. Oktoberip aallaqqaataataani ilissi qanoq pingaartittartigivisiuk? Tassa qangarsuaq taanna atuuppoq, pingaartinneqartorujussuuvoq. Maani aamma massakkut peqataavugut. Peqataarusuttorujussuuvugut aamma nalunnginnatsigu utoqqaat ataatsimoorfissaat qanoq annertutigigaluartoq. Kisianni maani utoqqaat Nuummi ila aggulutaanermut iluamik naapissinnaanngajappugut. Kisianni peqatigiiffipput aqqutigalugu uagut susassaqartitsisorujussuuvugut ataasinngornermiit tallimanngornermut. Ullut tamaasa immersortarpagut assigiinngitsunik. Taamanna utoqqaat ulloqartinneqartarneq imaluunniit sooruna utoqqaat ulloqartinneqartariaqartut? Tassa imaappoq, siornatigut imaappoq utoqqaat kattuffiat. Qulequttamik immikkoortortaqarfinnut nassiussuisarpoq. Una oqaloqatigiissutigisiuk. Oqaloqatigiissutigereerussi imaqarniliornera kattuffimmut nassiussiuk. Kattuffimminngaanniit susassaqartunut Naalakkersuisuni imaluunniit kommuninut apuutassaqarpat apuutissuaq. Ukiuni kingullerni taanna oqaannarsinnaavunga tammarpoq. Uagut nammineq peqatigiiffittut qanoq iliuuseqanngikkutta angusassaqanngilagut allat. Aqagu taanna utoqqaat tassa ulloqartinneqalerpusi, utoqqaqatissi peqataanissaat qanoruna pingaaruteqartigisoq? Qilanaartorujussuupput, ullumi tassa assut qilanaarput peqataanissaminnut. Taava imaappoq, naalagiaqatigeereerutta soorlu taamanna oqaluffituanik ingerlaaqatigeerutta katingatilisaarluta. Naalagiaqatigeereerutta taava aamma pilutamakassuunga ataatsimooqatigalugit. Taavalu susassaqartunut taakkununnga piumassimavagut aalisartut peqatigiit aalisartut piniartullu peqatigiiffiat oqaloqatigerussimavagut kalaalimernik akii pillugit. Taakkua assut qujasimapput aamma aatsaat taamaattoqalermat. Aggissapput ataatsiminngaanniit. Aa. Una kalaalimerngit akii pillugit suna tassani anguniarnerullugu pissavisi? Imaappoq kalaalimerngit akii utoqqalinersiuteqarluni inornaasattorujussuupput ukiuni kingullerni. Sualummik assigiinngikkaanni akilersuisut takusinnaallutigit. Taava aamma imaassimavoq massakkut kommunip akinik pillugu susassaqaqatigiikkunnaarsimapput. KNAPK-kkut aamma susassaqaqatigiikkunnaarsimapput. Taakku piniartut oqarnerattut, aalisartut piniartullu kattuffiat nammineq kalaaliaraq massakkut ingerlatarisimavaat taavalu akinik aaqqissuillutik. Taamaammat assut nuannaarutigaa aggersarneqarneq. Aamma tassa taamaannguatsiarpoq aamma utoqqaat ukua kalaaliminertornissartik aamma pingaartittartorujussuuvoq taavalu pinngitsoorneqanngorsinnaanngilluinnarunartarmat aamma. Pinngitsoorneq ajorpaat. Ja. Perti, illit taamani ulloqartitsisarnernut qanoq peqataasartigivit? Utoqqarnut imatorsuaq, utoqqarnut kukkunersiuisuuvunga maani. Aap. Kisianni imatut suli aktivistiunngilanga kiisami tassani. Aap. Aamma Qeersaani ilaasarama aamma soorunalimi 77-eqarama aamma killeqarama ila. Aap. Taava imaattoq. Kisianni nalunanngilaq siunissami aamma utoqqaliartorninni aamma peqataaffigisalissagikka. Aap. Maanna Aasianni toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Aasianni Utoqqaat Peqatigiiffiani siulittaasoq Lina Hansen. Aluu, Lina. Hallo. Aluu, aluu. Ilissi peqatigiiffeqarniarnersi qanoq ingerlava? Ajunngilaq. Ajunngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ingerlalluarpugut. Aalaakkaasut ilaasortagut tassa takkuttuaannarput. Qanoq ilaasortaqartigivisi Aasianni? Massakkut 40-inik ilaasortaqarpugut. Ilissimi utoqqaat ulloqartinneqartarnerat qanoq pingaartittartigaasiuk? Pingaartittaqaarput aamma allatulli. Siullermik kattuffimminngaanniit tassa nassiussivigineqartaraluarpugut qulequtassatsinni oqaluuserisassanni. Massakkulli nammineq immersussuarput ulloq taanna. Aqagu ulloq. Ullaakkorsiornermi aallartissuugut, ullaakkorsioqatigiinnermi. Taava iseqqaaraagatta tassa tussiartarpugut qinoqatigiillutalu. Ullaakkorsioreerutta allagartalisaarluta kommuni allaffiata tungaanut ingerlaassuugut. Illoqarfimmiut piumasut tamarmik ilaassapput. Taavalu kommuni allaffiata eqqaani taakku allagartat suaartaatigissuagut. Takananieriarlutalu uterutta illuutitsinni najoqqaaqatigiissuugut. Marlunut utoqqaat illuunut qaaqqusaavugut. Takanani qiteqatigiissuugut, qittatsissuugut pingasunut nipilersortartulluta. Aasianni utoqqaat peqataanissaannut qanoq kajumissaarsinnaavigit? Peqataaniarli, aaqqissugassarpassuaqarpoq utoqqaat tungaannik. Tassa illoqarfimmiut tamarmik kajumittut peqataatut tikilluaqquneqarput. Qanormi una utoqqaat ataatsimoorfeqarsinnaanissaat, Aasianni qanoq ilissi utoqqaat immissinnut naapeqatigiissinnaanissassinnik qanoq periarfissaqartigivisi? Peqatigiiffitsinni illuutitsinni naapittarpugut, sapaatip akunnerani pingasoriarluta, ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngornerlu. Ataasinngornermi oqallittarpugut, pingasunngornermi assassoqatigiittarpugut, tallimanngornermi nalinginnaq arlaannik igaatuulluta imaluunniit oqaluttuaqattaalluta nuannersumik arlaannik sammisaqarluta. Aap. Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigisarput Aasianni utoqqaat peqatigiiffiani siulittaasoq Lina Hansen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut, aqagulu ullorsiorluarisi. Qujanarlu. Sineriammilu utoqqaat tamarmik aqagu ullorsiorluarnissaannik kissaappagut. Qujanaq. Aap. Taamaalilluta Aasianni aamma attaveqalaarpugut. Taava una ulloqartitsiarneq utoqqarnut Ingi illit qanoq sunniuteqartarpa taama ulloqartinneqartarnerat utoqqaat? Utoqqarnut tassa ikorfartuutaasorujussuuvoq. Utoqqarnut sunniuteqarpoq. Suulluunniit utoqqaalu atugaanik ajornartorsiutigut saqqummerartarput. Massakkut ilaasortarpaalussuaqalernikuuvugut maani Nuummi. Ullumikkorpiaq oqarput 60-inngorsimasut ilaasortakkut. Aap. Taakkunanngalu tallimat ataqqinaammik ilaasortaralutik. Ja. Ja, taanna aamma Linamut apeqqutigisara Aasianni utoqqaat naapiffeqarsinnaanissaannut qanoq periarfissaqartiginersut. Ilissimi Nuummi maani qanoq periarfissaqartigivisi taamanna naapeqatigiissinnaanissamut? Periarfissagissaartorujussuuvugut. Narsarsuaq Block G-miikkallaratta tattorliuuppugut. Massakkut Pilutamut nuukkatta silaannaraluni tassami ila portulluni silaannaralluni initulluni periarfissaqartorujussuuvugut. Tassa suumagaanni, tassa suumagaanni periarfissarpassuaaleq. Tassa sorpassuit ataasinngornikkut eqaarsaariarluta pisuttuaqatigiilluta marlunngornikkut assassorluta taava ullumikkorpiaq eqiipaffarpugut aamma. Taava nuannaarneqartorujussuuvoq mitaajusalluta tamaani immiluani. Erinarsoqatigiinneq. Ja. Inganerit tassa marlunngorneq tallimanngornerlu kissartutortarpugut aamma. Nammineq-ingalluta. Ja. Kulturikkut suliallit maanna saassavagut. Ilulissarmiu filmiliortartoq, ilitsersuisartoq oqaluttualiortartorlu Mark Fussing Rosbach Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaassisutut marlunngormat toqqarneqarmat najuuppugut. Nuannaaqaanga taamatut kommuniminngaanniit toqqarneqarsimagama kulturambassadøri. Kulturikkut nittarsaassisutut imminut taasinnaanngortoq taama oqarpoq. Filmiliortarfimmi qaaqqusat akunneratigut nipilersoqatigiit Pele Møllerikkut aliikkusersuisoralugit nittarsaassisunngortoq marlunngormat suaarutigineqarpoq. 26 ukiulik Mark Forsen Rosbach namminersortuuvoq filmiliortartuullunilu. Aamma oqaluttualiornerit, ilitsersuinerit, nipilersuusiornerit, qarasaasiamillu visuel effektilersuinernik misilittagaqarluartuuvoq. Maaniuna sui? Suliassaraana naammassiartoriga. Soorlu filmiliarisimasaasa ilaat akornatsinniittut kiinarpalimmi suliai takuneqarsinnaasut. Mark Forsen Rosbach Naalakkersuisut kajumissaatitut 2018-imi nersornaaserneqarpoq, maannalu Kommuneqarfik Sermersuumi kulturikkut nittarsaasunngorluni. Nersornaaserneqarneri siornatigut aamma taakku uannut piumassutsimik tunisisorujussuunikuupput aamma Aappara aamma eqqumiitsuliortuugami namminersortuullunilu taava tamatsinnut piumassutsimi tunisisartorujussuuvoq suliaqaqqinnerunissamut. Kulturikkut nittarsaassisumik 2012-imiit toqqaasoqartalerpoq. Maannamullu inuit uku kulturitsinnik sunniuteqarsimasut nittarsaasuusimapput. Kulturikkut nittarsaasuujunnaartup Ujarneq Fleischerip Facebookikkut #kulturikkutnittarsaasoq aqqutigalugu siammarterineq aallussimavaa. Taamaasilluni taava taanna hashtag atorlugu siammarternikuusakka, nittarsaanikuusakka, takuneqarsinnaappat Facebookimi. Tassa taakkua nammineq isikka atorlugit siammartikkakka. Massakkut Markip nammineq isinik atorlugit taamatut siammarterisalerumaarput. Ujarneq hashtagiliaq taanna kulturikkut nittarsaasoq taanna atorlugu soorlu Facebookikkut allakkullu aamma nittarsaattorumaarpakka. Suliarisakka massakkut aamma nittarsaassisorujoreeramik soorlu piorsarsimassusitsinnut tunngasunik. Taakku ingerlatiinnassavakka filmiliorneq pingaarnertut ingerlallugu. Ujarneq Fleischerilu nittarsaassinngoqqammersumut ima oqarumavoq. Una nittarsaassuseq isiginnaarukku ajunnginnerpaamik kissaappakkit, upperaakkit, ingerlalluarina. Ja, maaniippoq tassa nittarsaassisunngortoq Mark Fussing Rosbach tamassa pilluaritsi. Qujanaq. Mark, tassa nittarsaassisussanngortussatut piukkunneqarlutit paasigakku qanoq qisuariarpit? Soorunalimi siullermik tusaaqqaarakku imaattulaarama. Soorlu pissagattallunga upperivallaarnanga kisianni nuannaarnartorujussuuvoq taamatut toqqarneqarsimalluni. Taava nuannaarnartorujussuuvoq. Ja. Una ilaquttani tapersersorneqarnissaq aamma sulinermi aamma pingaaruteqarluinnartarmat ilinnut tamanna qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarnerpaat ilaanniippoq. Tassa nammineq aamma piumassuseq kisianni aamma eqqatsinninngaanniit qanigisatsinninngaanniit tapersersorneqarnissaq pingaartinnerpaasami ilaanniippoq. Taannalu peqqutigivaa imaattoq soorlu alliartornermi meeraq taamatut soorlu ajattarneqartarpat imaluunniit piumassutsimi tunineqartarpat tapersersorneqarluni suarannguamilluunniit soorlu titartaasalerusuttoq titartaaffissaanut tunilaarlugu annertoorujussuusariaqanngillat aamma oqaatsit sunniuteqartorujussuusinnaapput taava, ja, pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut. Tassa filmiliornermi qangali inuusuttuaraannguullutilli tassa aallussaqalernikuuvutit. Maannakkut ulluni makkunani filmiliortartutut suliaqarneq qanoq ippa? Suli taamaappoq. Kisianni imaattoq angineruinnarluni. Tassa uannut. Aallartippugut kammalaatikka nassaannarlugit. Taava taamatut suli kammalaatikka ilaqutakkalu ilaasuaannarput projektinni arlaatigut taanna tapersersuillutik soorlu akeqanngitsumik amerlasuut suleqataasarlutik. Taava assigiinngissutigiinnarpaa filmiliortartorparujuit aamma allat pikkorissut suleqatigisarakkit massakkut. Taamanna ukiuni kingullerni malunnartorujussuuvoq filmiliortartut aamma illoqarfinni mikinerusunik soorlu amerliartuaarpallattorujussuusut. Ja. Taamanna illit qanoq maluginiarpiuk ukiut ingerlanerini filmiliortarnermut soqutiginninneq qanoq ippa ukiut ingerlanerini? Tassa malunnartorujummik amerlatsikkiartorpugut filmiliortartut. Aamma inuusuttuaqqat takullattaasarpakka aamma allallattaasarput soorlu apeqquteqarlutik qanoq aallartisarsinnaanerlutik filmiliortartutut. Imaluunniit vloggiliortartutut. Assigiinngitsunik filmiliornerup tungaatigut suliaqarusullutik. Taamaammat soorlu ukiut marluk matuma siorna eqarsaatigigaanni ikinnerujussuupput massakkut immaqa saqqummisimasut filmiliortartut kalaallit amerlanerummata taavalu malugineqarnerummata amerlatsingaatsiarnikuupput soqutiginnittut. Tassa seqinnguaq maanna aallakaatitsivitsinnut isertuussitipparput maani skærmersuakkut aana imaattoq. Maani miatagu aallakaatitsiviit meeqataavoq. Seqinnguaq tassa septembarip 23-ani Nordic Pioneer Prize 2021 ilinnut tunniunneqarpoq, siullermik pilluarit. Qujanaqullu. Tassa inuusuttup Finlandermiup nersornaaserneqartussatut innersuussimavaatit. Illit nersornaaserneqartussanngorlutit tusarakku qanoq qisuariarpit? Tassa pissangasukullunikuuvunga ilami nalinginnaasumik una Issittup Nunaanni nersornaaseqarneq innersuutinneqaraangani kalaallit. Ila nersornaaseqarpiarneq ajoramik kalaallit. Taava taamaattumik pissangaginikuuara ila nersornaasinneqassanerlunga. Taava utaqqerujoorpunga tusagaqarnissara. Taava ila paasigakku nersornaasinneqalerlunga tupattorujussuuvunga kisianni aamma nuannaaqqaanga soorlu kalaalertut soorlu maluginiagaqarsimanera taanna nuannaarutigeqaara. Aap. Una nersornaat inuusuttunut suliniuteqarluarsimasunut naligiinnerulerluni ataqqinaateqalernissamik toqqissisimalernissamillu pineqartalernissaq pillugu nunani avannarlerni taanna tunniuttagaavoq. Taamatut nersornaaserneqarnera illit qanoq atorsinnaaviuk? Tassa eqqarsaatigiga massakkut imaappoq. Kalaallit Nunaat Issittup Nunaanni malugineqarpiarneq ajorami. Taamaattumik uannut imatut isumaqarpoq, Issittup Nunaanni kiisami iluamik maluginiaqassasugut. Taamaattumik aamma uku taakku sulissutigisartagakka Issittup Nunaanni siaruartissinnaaniassagakkit. Aap. Seqinnguaq tassa siullermiilinngilanga apersorlutit TV-kkut. Tassa ukiut arfinillit matuma siorna nutaarsiassatit oqqaaqqaaravit tassani immaqa aamma apersornikuugakkit. Taannalu ilanngulissiaq maani imaattoq tigulaariffigilu kingumut qiviarfigilaassavarput. Tassa Qanorooq 2015-imi aallakaatitaq tigulaariffigilerparput. Seqinnguaq taamani 13-iinnarnik ukioqarluni tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allagaqarnikuuvoq. Taassumalu meeqqat atuarfianni angusaasartut appasippallaarnerarlugit oqallittoqaleruttortoq ilanngulluni oqaaseqarpoq. Seqinnguaq qaammatit sisamat Amerikameeqqammerpoq, taamaattumillu tuluttoornissaq nalorsaatiginagu. Atuartunulli allanut tuluttoortitsisarnerit amerlineqarpata pitsaanerusinnaasoraa. Det er klart, det er fint nok, men der er nogle gange, Atuaqatima ilai tuluttoorsinnaapput, ilaqarpulli tuluttut pikkorippallaanngitsunik. Akunnerit tuluttut atuartitsiffiusartut ikippallaarnerat peqqutaasinnaavoq. Meeqqat allamiut oqaasiisa inaarutaasumik misilitsissutigineqartarneranni angusarisartagaat naammaginanngitsut tusagassiuutitigut eqqartorneqarpoq. Tamannalu atuarfinni vikaariusartunut akissaqannginnermik aammalu tuluttoortitsisut ilinniarsimannginnerannik peqquteqarsinnaasoq Seqinnguup oqaatigaa. Men det kunne godt være, fordi de ikke helt har råd til vikarer. Ilinniartitsisut sulinngikkaangata paarlaasussanut akissaqannginneq peqqutaasinnaavoq. Tuluttut ilinniartitsisorput tuluttoortitsinissaminut ilinniarsimasuunngilaq. Tamannalu ilaatigut qinngarnalaarsinnaavoq. Hvilket kan gøre det sådan lidt irriterende nogle gange. Seqinnguaq, tassa una 13-iinnarnillu ukioqarlutit tusagassiuutinut nalunaaruteqartalereersimagavit. Taamannak tamanut oqariartuuteqarsinnaanissamik pigisaqarnerit suminngaanneersoq una? Tassa mikigallaramali anaanaga oqarfigiuaannartarnikuugaminga arlaanni isumaqaruma. Taava isummakka annissallugit, tassami ikke holde mine meninger tilbage taamatut paasillugu. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinninngaanniit eqikkalaarlugit takutikkusutagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisi, marlunngorpallu aallakaatitsilerutta isiginnaaqqinniarisi.